Šta znaš? Koje ruku, koje valju, koje ruku, koje pao, koje pucu, koje kao. Šta znaš? Koje pješu, koje lagu, koje ruku, koje pao, koje čeku, koje kao. Šta znaš? Gdje krova, pa gdje pa gdje pola djeca. Šta znaš? Gdje pješ, gdje pa gdje pješ, pa gdje pješ. Pod uličnim svetlom samo senka i ja. Šetam se ulicom sam, već je 2. Zna ulica je zla. Video sam kako drugom dušu uzima. Razgovaram u sebi ko da imam par ortaka. Bog je iza oblaka, van sam u šaka. Neke zemlja laka za sve koji odlaze. Čujem korake kako iza mene dolaze. Hoće da me poraze na mom terenu. Inspektore, jebo sam ti čerku, ja sam čist kao flaširana voda. Ne bi bilo dobro da skupne zube sa poda. Nemoj da nas odaš, nemoj da se prodaš. Sa mecima u kolenima ne možeš da hodaš. Poduvezan si, pržite i lome. Keva ti plaće što ne izlaziš iz kome. Kreći pored tebe tvoje ime doziva. 21 ti je godina ne proziva. Zima od sikinca da donese vode. Mali više nije najvanima da ti dobe. Šta znaš? Koje ruku, koje valju, koje ruku, koje pao, koje pucu, koje krao. Šta znaš? Koje pješu, koje lagu, koje reku, koje kao, koje čeku, koje dao. Šta znaš? Gdje roba, gdje gazda, gdje droga, gdje pola, gdje tora. Šta znaš? Gdje pjevo, gdje reš, gdje proba, gdje pješ, gdje borba, gdje pješ. Na način na koji, na način na koji nemaš tremu, na način na koji počinje problem, sad si u njemu. Budi iskren, reci da li dovoljan je tren. Kada počneš da se znojiš i kad uhvatite se. Barak ti se smeši, spreman si za novi plen. I svaka nova borba na koži postaje ten. Sve bez problema, lako za sam, tu si u poslu. Kurva i kola, telo u nosu, dam dam. I nema te više, sve ostaje isto, to je stari dobri kliše. Neki novi klinac sad na tvoje mesto stiže. Ko je pukso, ko je kao, niko ne zna više. Verujem, ne znam šta znači to. U soliteru kad si stađenji, brat, sedi sa mašim kod. I sam protiv tih spremno sedem, rak to, preko sam shvatio. Da, vera ulica te bacio to, da, napad sam to, da, on je shvatio to. Pita zašto je uradio to, još moj tada značio to. Kuće dok se vlačio, žuća bio je bol. Pa je ispalio svuda, pa je cinkario svuda. Da se ispalio buras, pogrešni mama uvalio kurac. Da se vratio u stan ranije 5 minuta, on bio bi mrtav je. Došla je posle, ostavila frizo krvavu unutra. 2 tela, njegov brat i žena, njegov brat i greška. Postala ga je svega što vodi, realno se deška. Šta znaš? Koje ruku, koje